ຍາບອດຍົມຕັ້ງອອກຄະນີຄະນີຈ្រើនຈັ່ງບໍ່ແນ່ມັດແນ່ມັດນັ້ນລົກເມໂຄລົກບັດຫືຍິວຈ្រើនຍົມບໍ່ນາບອນຍືງໃຫ້ນະຍິດຈ្រើនນະທະມາເຕະ 20 ถ้าឲ្យสงรวมเอยาบัดឲ្យสงัดติ๊กพวกគ្នាอยู่บ่จรើนต่อการนำมอดเนี่ยมัดเนี่ยมัดទៅดังเนี่ยนาสรับเนี่ยนาเตประหยัดจัญปิจิวนะจังม่องទៀតโสมอนุโมทนีเนี่ยโมตสะภิกขะเวตออรหะตอสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยโมตสะภิกขะเวตออรหะตอสัมมาสัมพุทธัสสะ នមត្ថរតនតយសតូលព្រះបង្គំខ្ញុំបកណ្ណំចាស់សូមលើកកំបងកងអញ្ជលីគោរពនិងនមស្ការចំពោះព្រះប្រជុំបីនៃបត្រៃរតគឺពុទ្ធរតមួយធម្មរតមួយនិងសង្ឃរតមួយដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់គង់គោះឧត្តមអធិរាជស្មើដោយជីវិតសូមមស្ការក្រថ្វាយបង្គំកណាគុណចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាពិសេសសូមចម្រើនពរចំពោះ ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាទុស័ព្ទប្រោះស្រីចាប់ដើមទានប្រធានគណៈប្រដំបន្ទល់ដលែកនីវេលាឱកាសល្ងីថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារបុត្រធីតាប្រោះស្រីនៃគេហដ្ឋានរបស់លោកអៀគីនិងភរិយាស្ថិតនៅភូមិប្រងើយទី1ខុំថ្មពូនស្រុកកញ្ជ្រៀចខេត្តព្រៃវែងដោយ ញោមប្រុសអៀគីជាប្រធានបានស្រុះស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទរួមជាមួយបុត្រធីតាប្រុសស្រីបុត្រវសាបុត្របង្កើតនិងលោកឪពុកដែលត្រូវជាអាដាមស្វាមីនៃសពដែលលោកបានអនិច្ចកម្មពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខមុកទៅប្ររពនិងប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យគម្រប់ខួប 3 ឆ្នាំទិសដៅសំខាន់គឺដើម្បីឧទ្ទិសដល់កងការមហាកុសលទាំងអស់នេះជូនទៅដល់កបការីជននៃអ្នកម្ដាយតាំងងឹមជាប្រធានចាប់ផ្ដើមទានប្រធានអ្ន
ແລະយើងទៅជាវាយខែសកលមុនខែខ្មែរអូខុសអស់ណាសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាតនៅលោកមិនបានបញ្ជាក់ត្រង់ចំណុចហ្នឹងមែនប៉ុន្តែបើសិនជាលោកនៅបញ្ជន់ច្បាស់ជាលោកថាដូចថ្មអញ្ចឹងណាឲ្យយើងស្រឡាញ់របស់យើងនឹងជាងរបស់គេបាទណាឲ្យដាក់ខែខ្មែរយើងខាងដើមមកចាំខែសកលនៅខាងក្រោយហើយមែនអាគ្រឿងកលែងប្រជុំសិក្ខាសាលាអីធំធំថ្នាក់ជាតិក៏ដោយពេលខ្លះ ប្រទេសដតីដែលជាសម្ព័ន្ធមិត្តគេមកណាគេមកយើងសោះយើងលើកដំកើងគេវោហពេលខ្លះដាក់អសរគេនៅលើយើងនៅពីក្រោមហ្នឹងយើងមកគេប៉ុងចោះតម្រាមយើងទៅគេវិញណាវើទៅណាទៅយើងនោះហើយនេះចឹងដែរខ្ញុំមិនថាម្ចាស់បុណ្យទេអានេះមកពីអ្នករោងពំអ្នករោងពំយើងគ្រាន់តែប្រាប់ថ្ងៃខែទេមកពីអ្នករោងពំគ្នាវំយល់ប៉ុន្តែយើងម្ចាស់បុណ្យថ្ងៃក្រោយញាតិញោមដែលមកស្ដាប់ហ្នឹងពេលទៅវៃណាយើងប្រាប់គ្នាទៅគ្នាវៃតាមហ្ន
trâu nâng thay ti đập bí khai mị thổ nà dân mò toàn đấy nhóm mặt việc không bị ăn miên bon ba bây đâu ngay khai đăng tí và còn tha ư dương bày lực đồng cao bỏ dương ở phục chiều bỏ kiền tạch mọt dương dương tha sẽ lạnh nà
អរិយធម៌វប្បធម៌ប្រពៃណីអសរសាស្ត្រភាសាប៉ិនបកូនអ្នកផ្សារចេះផងក៏នៅកើតមកដឹងក្តីចេះនិយាយប៉ៃឡាំបញ្ជូនទៅសាលាបរទេសបាទអត់តន់ចេះនិយាយខ្មែររួចបួរផងចូលសាលាបរទេសបាទណាអត់រៀនទេខ្មែរយើងដល់ធំដឹងក្តីរឹងដៃរឹងជើងប្រមួយឆ្នាំហើយបានឲ្យចូលរៀនភាសាខ្មែរណាតំបងបំផុតកូនអ្នកផ្សារបាទតែចេះនិយាយតិចតិចបញ្ជូនទៅសាលាបរទេសបាទ ແລະឲ្យຫມອດយើងជាថាສະຫຼັ່ນປໍສະຫຼັ່ນອະໄຍທໍວັດປະທໍປະໄປໃນອະສາສັກພິສາສະຫຼັ່ນຫຍັງຫມັດບໍ່ເຈິງອັດປັງຮຽນເຈິງອັດປັງແລະສາເຈິງອັດປັງປາໂດຍແນ່ຄ້າຖ້າສະຫຼັ່ນຕຸມລຽມຕຸມລອບປະເວນີອະໄຍທໍປະໄປໃນຕຸມລຽມຕຸມລອບປັ້ນຫົນປະມູງອັດໄດ້ເຈັດສະລຽກອໍອາລົ້ນສະລຽກຕະກະບອຍແມ່ນເດນາຫນັງວ່າຮູ້ຫາກະບອຍຕະຕິດປີມົນໂຈຈັດອະກະບອຍປີປອນປັນປີປອນປໄປນ
tam cha bon na sa thum ke lien na oh nang hai na we off te tiet hai tik tiet oh a huo ke lien nang tiet to kon na oh na a nang ba thma thlop ejay na pong rien khmeing khmeing hai thlop tha oh kon na jeung mau sala jeung sli ai santhan chi sah jeung tau wat jeung sli ai santhan dai sam chi neak cho wat jeung tau pithi ai jeung sli tam nang to men ham kwat ta oh oi ta mà dương chanh đau dương sli à sầm pot hole và muôn tầng on thế bà còn tha ao yul tam bị thi dương tàu wat dương cua sli ấy dương mau sờ lai dương cua sli ấy nà của bay này hôm mai dương bị môn men trắng ấy sẹp cái sợi quanh tham ấy người ta lục rú chơi thật thả cả na mơ cũng co wat say snom nâu cho và sa cũng co wat men ấy sli phong nà từ nô đo nó và đa vía cái thà trắng nà cho dương sầm mai nên miền ấy bật chết và năng hái lục rú cho tha tham ta hay cho con ấy trong thơ đôi này úp chầm lạ năng đấy mình đưa nà trong thơ đôi úp chầm lạ năng đấy mấy nà cái thang co wat say snom nhiều mơ úp áp sara club ở miền ấy sli phong mày đấy nà ngay dương mình nước trong thơ đôi chầm lạ đấy mấy nà ngay lâu dương thì dây dương đi bọn con sò dương đi nà còn phần hai tích thà nà viên miên đầm lầy nà nhôm ở đây giờ thoa vật và thoa bọc bình này giờ quay quay để khai dương miên cực miên protein nam miên đồ dương tê bắn để khuôn dương tê để dương che tay bằng plate che tay bằng bạc nà à lâu nẹt mà tô đục ấy chuột khné ấy bỏ mẹ ta nẹt mà tô đục ấy dương chuột khné cắt vật và thoa bọc tê ai vừa than nực khné bay khné mà chăn em ấy khai ở đâu chuột khné mà đó nà khơi đào mà tam lâu lược tại đây mà kháng lên sao hello mẹ đấy ta bắt miên lược sập đây sập bia ấy chỉ miệp xua đấy con đấy ở đấy dương chặt chán đầu lược đây sập bia chuột khné chỉ miệp xua ấy bật than sờ co chặt bị sai cho mau sam cho nè bỏ chuột khné lược tại đây mà kháng lên sao hello bỏ à đang đang chịu vật và thoa ấy dương cật mở hãy bật phano vánh lên và chót xa xe xa khám ai hơi máp và rõm rương đăng mùi tam vọt ở rám chào á tỷ ca nâng ở cha cả nạc cam ở cá án ở nhà đây ở kỳ thư vư đạc mong đạc phano bánh tệ ọt plích plích mũi tròn thà xâm nôn phố ai kê tờ xe xa dương đạc chọp nâng phano xâm nôn phố kê tao buộc luôn dương chỉ khám ai mà cọp nâu đây khám ai thấu thì chỉ khám ai bỏ miên chôn bò là tê hình nghi mà cọp nâu khám ai thì chân luôn dương chỉ khám ai dương chân bài phê tao chỉ kì nẹ khlạc ọt chê xa chân xót từ chua kê nẹ chạy chân mà tờ xe quan đăng an ta mạch nè nâng ai kì tha ai nó buộc chân kê đai nè anh nâng hơi dương bỏ ọt xa lạnh bỏ dương hay dương tập bật tôn nẹ nà hay áp phano ní mà còn chém có bắt tàu na đây hay đòi du du tàu được khơi đập bỏ kế với tàu kia á men dương ấy là nâng chân nó chỉ tập tàng sầm khán á để nhôm cha mà như vậy hay dương cua nát bắp to như tàu hay lột xài ăn mà chạm vật trụ chạm tam nè tu được tốt tam của con online ấy của mình cục con vì bỏ tu được tốt sai ban đập sai tê màu buồn chật lư xong chùa màu kia hà na mướt mà được toàn ngơ về đây phở à màu lọ lọ kia mình đạo tê vô màu thò dương ni mặc hai chùa kia trăm phần mùi rồi anh cái chảo cái chạy ta sport xa ta mặt đọc màu bị nửa tí hoặc quán là nó nay cái ai màu dương với chân á nè nâng chân ta xong màu kia sai cái đạo chạy đạo màu buồn chật lư hoặc ngay đôi xì tới anh màu trăm à gì ở đây mong pram chiêng tịch hòn mía mong pram chiêng là vì món gì ta ấn sai mong buôn chiêng là chết lừ là người quân đại ban tự ti cái thân sầm đại là hòn so khiến cho ta nị dây rương nâng tóc ban tự si một đòn mong pram chiêng à lâu dương nị dây rương thò dương đi nè nâng cầm thị bon dương ngày nè cứ vị thị bon cùng rục khuất bảy năm từ đau sầm khăn rồi bon bọt tị đa prostrate dương thưa bon ngày nè cứ
Cô đau sầm khăn bao dương nà tại môi cốt bắt để tự đau miền pì nà Paul phải giao để dương chọn bàn miền pì bắt để tự đau sầm khăn chỉ cô chỉ chấm bón tại môi cốt cứ đầm bay bầm mối là ra con ca mà ha cửa sau tầng ở ní một từ chú đo nẹ mà đái tăng nghiêm prom tầng nhiệt từ ca non sang xa rồi vắt để lục ban là để chỉ cầm từ môi chấm này tiếp đầm bay bàn bón bàn cửa sau Paul nó mà đo dương chỉ con chào pro say nhận đầu rồi riêng miền chỉ vật nè ai dương nẹt nâu rồi nè cởi chong ban bon ban cởi sál nẹt để sập từ hai cởi quát chong ban bon cởi sál trâu từ ti bằng bon ti bằng cởi sál nà cướp mà nung dương cướp kia tiếng mà nung tiếng sập mình ai nẹt nam môi rồi nâu khoác bon ban tê nhổm bờ khoác bon mình ai bọc co prom từ nâng sực đầy sọt tê đại tham thọp từ bị chẹt rui rui thạch cao ớt mau cọ cao đầy sạp bon rồi nâu ban tăng nâu ban có đời xa bốn miên sẽ cái đây sóc sợ phẹm một cô lực nông sống cung cọng cụ xa có đời xa bốn rồi nâu đôi khá miên bọc cô là cọng nam ở biệt biên dương có đời xa bốn khá miên nẹ nam ở hai kê này dây ở cọng muôn bọc cách đại dương bắt đầu tục tục ở dương có đời xa bốn nè dương rồi nâu ban bọc cô prom đôi sẽ cái đây riêng chẩm răng phung phung ở đông ở đông và xa có đời xa bốn tại vì mến băng bay tết bốn mà mục tỷ à tây tạc cam trâu rùm xong chỉ môi nâng quay cho bọn là cầm bờ này dây thà quay ở quay vừa cao đời xa bọn tay mùi mốc hay quay cho bọn dường ọt băng có ọt bàn tay vừa trâu rùm xong khỉ tay bờ dường băng tay mà kháng có ọt cả ở tìa hoa ta nét lắc băng mên băng cho ngọt mà dì vật nâng bờ rô xì vinh bờ lâm lao bao nên toán đôi trẻ ca bạp bắt nâu tờ rôn có sọ chăng ọt cục thế nhé nà băng tay tay khoác ọc bạn đi say cực bọn cửa sọ nà trông trẻ hay nẹ làm sao băng đấy quạt mòm mòm đấy băng đấy thu thì nà đại tao vừa chết thật đọc đại tao vừa chết thật đi chìm rồi nâng hai bọn của xóa vừa rúm xong chìm môi nông phải dục bạch chìm bọn băng đập bì nâng trọc bạc đi bạc cái này ọt ai khoác môi nà bàn tì nà tèng bọn của xóa nâng cử dương trâu xoay dương trâu sẵn sắm bởi dối bạch chìm bọn đi cử dương trâu băng dương trâu khâm băng chi diêm rút ra ao hà băng băng phong rúm xong cái này tớp sẽ gây sốc nâng sẽ gây chìm rồi nâng ai cao hơn cao miên chẳng bởi dương đăng thà dương ban sẽ gây sốc có đời xa bốn nà quay ở quay cứ dương ban mau đời xa bốn chẳng dương trâu băng sẵn xong bốn thưa bốn ở trà ơn dương mơ nẹ khoác bốn mau ọt sốc sở bài tê đời xa khoác ổ bạc này say mớ bẹt sở ma xăm phút bóng bổ bổng bì phì khóc tiêu ở tọt miền rừng chia ra nắp ban mang lực bị khâu tiêu và tót mùi nhung bị chà nà bị khâu tiêu và tót ngay mũi bò để sát bờ kênh sầm bột xa bò để sát kê bờ kênh sầm bột xa nắp sầm bột ca xa dịp họ đời thám mền sầm bột nhôm nhôm ấy bờ kênh chay vo này dây ở nghe sạp thay chay vo dây sạp bàn bò sầm bột ca xa dịp họ cây của bạn sạp bò để sát kê bờ kênh chay vo sát mà bạn đặt bò sát nà sạch cả nát ở tôn là mây plu play lo nà ở đại miền nẹt nam miền tây bò để sạt cái cào chặt chặt lá bờ kênh bị khọt tê vật tót đò ban sầm bột lo năng máu hay tê vật tót nhôm đăng ai một tờ tê vật tót này cờ lứa dây đăng là tu ông ấy á nè sau xuôi tê trường càng sầm mày bẹ năng ai tam dìa di bẹ sầm ma sầm bột tam dìa di kẹt xa vẹt để cào chặt chặt lá đò tam bò ông năng đò mua bò cạch bọc rục chặt đò bò bay bạc phụ song nà bò bay crom bò bay song ấy song cặp hết bò bay song ấy tu ấy đăng ấy อันนั้นอะไรอย่างกันมันทอมมาดาตีสมาหนึ่งมีตกเคียดไปตกเคียดอารหันตกเคียดสังกับเพศหนึ่งมวยเตียนบ่มใบสองน่ะโลเหตุตกปาดสมใบตัดเวอร์เปรอะโลหัดเปรอะอะไรอย่างบุกโกลเปรอะอารหันเอาปุ๊บโปลาวนั่งก็น่ะทะเลอันนั้นอะไรกันได้น่ะอ่ะวิจัยมหาโนรุจังอาอาเตเตวตอดนี่สมัยเปรอะนั่งไงต่อตัวอังแบบกรอบไว้แล้วจังอ่ะเตวตอดนี่สมัยเปรอะจึงกลางไงมันทอมมาดาตีจึงกลางนั่งเบอร์เบอร์เบอร์ เนี่ยนี่ยัยก็เนี่ยกับไพร์เดียนยัยถ้าจึงกลางนั่งมองไปจึงวิวกับเก่าว่าถ่วงน่ะนั่งดาวต้องวิวตื่นกี่ตื่นไอ้เงินเอาเงินถ่วงแม่มันนุ่งจังวิวซ้ำได้ชั่วโมงจังวิวเต่าน่ะจังบานสะพดละอ้อนั่งมาเปล่ายอมมาเปล่าน่ะดอกกรองไงแต่บ่งขันดอกกรองจังไปวัดประสานนอมขี้นี่ยัยหรือมั้งงัวป่ะให้จับเปล่าไปเข้าเตวตอดตะบานจีวอน่ะละอ้อนุละอ้อหัวคลุนน่ะมองคลุนนั่งมือตัวอุ่มซ้ำกรองจีวอนั่งซ้ำไอ้มือตัวเหมือนซ้ำเตวตอดกร
phần đăng tê của toát nó tội chất khăn nồng kế kê tha chẳng tha oi lứ nẹ khắc tha lưu tốt khăn nồng kế tội xạ chất cao tiện nà khăn nồng kế tha anh miên là bọc lọ phần đăng
nè tôi chỉ kê tha ấy vô mình xong đang là bao đang hay mét nhôm thọc khơi nẹt khắc miên là bao là o práo bàn dương mới nó đùm sầu sầm mẹ đấy nè mình tha kê đấy thì họ nẹt khắc miên là bao là o práo mới nó đùm sầm khốn nè chẳng tê và toát cho chỉ po nâng cho tập bẹp bo để sát cái đi con phim còn là đau tranh về vót cái tha phim đó ơi cho bị khổ tê và toát tập ban chỉ po nó mau bị ná cái tha lui kê tiếc anh xong say toàn lui kế còn đắng nè do là bao là o huo khốn do một práo mới nó đùm mình xong đang khốn sao đôi chỉ cả bay ban bay hong do một bẹp đó cái thai chắc đồng năng năng đăng đó bệ sama sam put bệ sama sam put ban sam đai prap bị khổ đời tây đồng mình đi bị khổ thằng lại bọc cola na đại miên ở ria kia tịt cỡ lại trầm tai chuột nó không sẩn đán bẹp ốc bò ma hắc bay đối chỉ tắc ẩm chót miên mình miên sạch chặt nằng tẹt mẹ nó không luôn bọc cola nu mình xăm nằng crong sam put ca say giờ phò tì mình đi bị khổ thằng lại bọc cola na mui đại ban prap prap prom bị chạy ria thò lẹ băng cầm chặt băng chẹt trao nở rí kia tịt cả lại tầng buông đôi chỉ tắc lá nè rứa cọ đôi chỉ tắc không để miên ao chỉ rồi nè lẹ băng trao miên đâu tẹ mẹ đừng sai chạm pro pret ban là o hơi nè ớt thôn ban là o hơi bọc cồn luôn xong nè đừng cong sầm bút cả sai nhập họ nó vừa ấp xịt cái gì bẹ lục hạ bọc cồn nè để miên nở rí kia tịt cả lại tam tai nhập non khăn sẩn đàn nà tiếng kệ lệ sạc cam cái đây vật hộ cam cái đây nêu và nã thọ tặng lại pram cam mà chan tẹt chia bát tẹt ột thay chạ cộ cọ chạ vị trệ cả cha lô cả thọ pinh được non khôn tặng miên liệp bật liệp miên dọc ật dọc sọc sờ sờ đần tì bỏ miên nơ ca và can mom át ta chấm bọc tủ khôn nâu tề miên chan nơ ria kẹt sờ lanh pinh chặt chọt chấm bẹ nương rụt sầm lên phần rộp họ thập bẹ thầm dì rầm nà ca bao bọc cô nô mình toàn lẹ chao nơ ria kia tị kệ lệ nè miên kể lại trăm tay nó không khăn nó dần đàn được chứ nè bọc cô nụ mình xong nâng cu nè bẹ nâu xong bột ca xa hiệp họ nịt tế hai chia bị sách bọc cô đây mình miên nâu tẹ mẹ nâng sạch chạ tẹ mẹ nâng miên đây thảm mách sạch chạ miên đây thảm mách nè miên đây ta bọc cô để miên rương ấy bạc tốc tam thì dạ ai dạ tẩm nạc khẳng khăn ông cái đây khẳng cao cái đây ọt miên tẹ mẹ cứ sạch đây ọt thôn mình miên sạch đây ọt tròm mình miên sạch đây ọt sẵn cọt mình miên sạch chạ cứ bất tiên tròn hay sạch chạ nên nó không bà mấy sang sắp miên sạch chạ bà ra mấy sạch chạ ốp bà ra mấy sạch chạ bà ra mắt ta bà ra mấy cơ nhé nà bà mình miên tẹ mẹ nâng sạch chạ này tế bà cô nâng có mình xâm khu không ca krong xâm cốt ca sai dập họ nịp đài krong xâm băng chỉ vô đây chỉ xa vẹ ra bà ta tha cốt đài nẹ châu sang phụ bu chỉ bà phải chất không sạch sạch krong nâng cứ bà cô nâng ọt xâm krong tế bà ông chồng tha hỏi tế bà tốt tham mình chia bà cô đài ọt miên tẹ mẹ chia bà cô đài mình miên sạch chạ chia bà cô đài trăm tay nơ kể lè ai tê vật to đây ná ta ở cả lẽ nhổ phần cá bùa ta bấu chia thang kia đã nhổ tê vật to ban sầm lại chiên môi cả nặng chết để ta cá pi ta bấu mau châu bùa không sạc sna pre ta bấu cá chết chia thang là hốt ban sầm lại chiên ai họ hào ban tiếp tê vật to phần đó là cào mau à sẽ đây chỉ nay chiên đi nà nâng vượt cao hơn tới cả lẽ nâng vượt cao hơn tới à chiên ở nâng vượt bạt bằng ở từ bình tê vật to không cả pi mối bọn ban phải chia thang cá pi đồng bông lái không răng của pre từ mẹ thò nắng của pre pro bị chạy để thò châu chiên là hốt ai họ ban ai ban tiếp tê vật to và này ti bẩm phật tới tao ót này chiên nâng vậy nã đời xa sẽ đây chuyển nay chuyển đi bậc căn bỏ nã nâng ria kia tị cả lại tầm buông hai ốp bạn này say nâng vừa mình tao ban sầm đại thò tròn cổng phong không chiên nâng nã ngày trong bẩm phật tới tê và to tao ấy nã sẽ cột đời ấy đằng ấy đằng đại cha bay nẹt thì dây dây màn nẹt đang ngọt đằng ấy bỏ ngạt chân ai vật trụ dây bị sập sập vật trụ ai bờ suối chmo lô quay squall lằng squall lằng lô tê sna lô na có squall đây cầm su bỏ nà ong na có squall chat gì chết có squall san gì chi có squall cặp cặp da có squall phân vật thi có squall để quân phẹt cái đây có squall squall lằng pan cầm su thò bờ che nàng bao cháo vật trụ men bao sập vật trụ rồi nà yu vật trụ sập mà nuôi bệnh bạt mong phẩm buôn toán vật trụ sạp dương vậy bạp tôi lừ mẹ nè bà công ta ọt thầm ọt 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 lột đấy dây nè xử mẹ bạp ấy miền lừ nè vật trụ sạp dương vậy bạp nè nè ngài chẳng hôm nghe tê ta ta sạp do chết tục đã vô này sao mà đã xử cả rạp ông này ca sạp thó sạp để do chết tục đã hái miền bị mang xa xa mà sang kẹp bạp trẻ rê bị cha ra ná rộp hẹp nâng phọt à nâng bán bà nhà bò dương chùm ra anh ca nà bà nhà chùm ra anh xa mà tất thể cao miên ca nà xa mà tất thể cao miên cục xoal đòi prôm ca nà cục xoal đòi prôm ni hao chi nà hẹp vị má oi phòl mà vinh chì sọc nà sọc tèm bà chìa bán nâng bà rạc lô khẳng mục chân prăng nà prăng sẵn xoam một bạc này say mà dương mà nì dây rương tê và tọt nè bà tọt tiết ở chọc
đó tại bia lúc sầm đai chứ mà nia bị khổ từng lại bọc cô đây mình lẹ băng nửa yêu kia tích ở lại bị non khăn là sầm đán là trầm tay nơi cái lại nâng ping non khăn là sầm đán là nâng mình miên say chặt nâng tẹt mẹ nít bọc cô nâng áp xăm cong sầm pot ca say giờ phong ti tai bao bọc cô nam mui là ban lẹ nửa yêu kia tích ở lại từng buồn cho mà propret prom mà chạy giờ thò là propret là prom mà chạy giờ thò miên là say chặt nâng tẹt mẹ bọc cô nâng xăm na nâng cua cong sầm pot ca say giờ phong hai bọc ăn lướt to từ tiết tầm nia bị khổ từng ហើយភិក្ខុទេវទត្តនេះមិនមែនណាក្រងស្បង់ជីវរមិនសំតែជាតិនឹងទេជាតិមួយនោះកាលពីតថាគតយងយកកំណើតកើតជាស្រេចដំរីមកនិយាយរឿងហ្នឹងចាំបានខ្លះនោះកាលជាតិមួយតថាគតកើតជាស្រេចដំរីកាលពីព្រះអង្គនៅជាពពុទ្ធិស័ក្តិណាញោមតថាគតកើតជាស្រេចដំរីមនាលភិក្ខុទាំងឡាយកាលនោះតថាគតជាមេវងនៃដំរីហើយទេវទត្តនេះកើតជានីព្រាន ដើម្បីរកវិធីសាស្ត្រចាប់កូនវងគឺដំរីកូនចៅរបស់តថាគតនេះបានទេវតតនេះទៅលួចស្បង់របស់ព្រះអរិយអក្សរវៈបើយកមកក្រងនៅជាប់ខ្លួនធ្វើដូចជាព្រះធ្វើដូចជាអក្សរវៈធ្វើដូចអ្នកបួសហើយដំរីនេះគ្នាឃើញណាក្រងស្បង់ជីវរក៏ហោមក៏ហោមវាស្មានដល់លោកវាស្រឡាញ់វាចូលចិត្តវាស្និទ្ធស្នាលវាដើរជាមួយបើប្រដឹងតលោកនេះវាអត់តែចេះធ្វើអីទេបើឲ្យតលោកមែនតែនឹងអត់ចេះធ្វើអីហ្នឹងបាទនេះមិនមែនលោកមែនតែទេណា โดยธรรมปัจจัยมันก็ใบก็ใบบ้านสบายห้องอยู่บ่เปียให้อ่ะดำไรนี่គ្នាมันแม่นธรรมสัญญาไอ้ดังปิจารณาไอ้เคยแต่กระห้องกระห้องมันสมานน่ะโลกโดยใหญ่ๆรอไงจังอดคอគ្នាเด้ปั่นแม่นเปรียบอุปมาโยมตะดำไรเด้จองนิยายถ้ายืนรอไงนึกอดคอគ្នាเด้เอาแต่เคยบกลกอนามุ่ยกิกรองสบองชีวะกิรวมกะไล่ฉายผักสราเอาใส่ใหญ่ๆโลกมาประเทศตะบอลกัดอยู่อันแลจองถือบ่นอาโลกนากระโดยโลกนาគ្នាอดดังไอ้ผอง ไอ้อนุเวยยกเข้าโลกยกสบองโลกยกมาแปะซะโดยเทวตาอดนั่งจ๊ะไอ้ยืงอดมีการพิจารณาจีโลกรอบหมื่นอังเป็นมาปฏิอ๋อไอ้คณีอดดังไอ้นึกว่าไอ้คณีเนี่ยละอ๋อยืงมือเต้าโดนเต้าไอ้เตี้ยได้คอมบัวมาไพ่ชั้นน้ำสามสับชั้นน้ำเนี่ยกลาสายสับชั้นน้ำสลักสับโยปปุ่นอ๋อเต้ายืงเอาเหนือเลยใส่น่ะนั่งจังอ่ะนั่งไงจังยืงเธอไม่ยืงมีการพิจารณา บ่โลกตรำเต้าอัดตะเถอจังเก่าเตยยืนปิจารณาปานนั้นบ้านนั้นบ่จานายเจินอุปมาโดยโกนยืนได้ละอ๋อน่ะนู้นจมูกยืนตั้งไปโต้โกนเป้านั้นอัดได้เจ็บผักสาอัดได้เจ็บจุบอะไรอัดได้เจ็บรอมเสียบดอกไงนั่งมีนกรรมวิธีเก็บเพียบประคอมอ่ะเป้าไอ้หอมเตยจ้ะวัวหอมวัวหอมอัดซ้อมได้จูงวัวจะแง่งจะง้างวัวอัดเจ้หอมอัดเก่าแม่เนี้ยยางน้ำเหมือนนึกได้ทรวดบัวตั้งไปขมิ้นมาละอ๋อละอ๋อคณีเวิร์มได้แต่ผักสาแต่เอาใส่น่ะเต้าดาวประพฤ
cọp lót này có việc thử gặt cào miên tà mà nuôi vừa cọp sẽ ập hai vừa tôi thử chăng cào mẹ nè chăng dương ớt của bạn cha na dương cần là cận tích đâu có bài luôn dương nè bạn là phe trán và ớt ban kết cần là lưu sâu kê thá cần là khơi tóc vàm và là ngày dây to nghiệp bình mà bà tì mẹ nè anh đang hơi đây đầm lại bột sạch này dương một chết thật lẹ chồng nè chăng bạn mai chết tập nhiệt nhôm tập suy diêm không cả sập cả na sập rơi rơi tới bàn nhà dương cào đó bạn là sập nó được cả bị cha na chăng lột trầm trâu thơm chăng mình cào tới bàn này mau bị cây do sầm bột cà sai nhập kho rồi bà bè kẹ sao vậy dương một bè tì vật tọt nè đọt bẹ cả hòm tới đầm rây khơi về sờ lánh tê vật toa tông ai có ba là trăm chỉ năm mưa ao tới đầm rây nan nó khỏi kế tê vật toa tông từng ai có ba là hết đầm rây nó đau tam mà thì bỏ khơi nè lột vết sa là lột chẳng phải đau tam mà tam tê vật toa tàu à đọt tàu đọt cả đan prey à nó tẹt cả có bỏ sầm lạp mà bàn mùi nè do sạch tới lụa do tập prey chỉ trăm chỉ vật sai lang tàu chẳng tiệt à đầm rây nó đau tam mùi tiệt đại bị vong tới tiệt à hãy propo thì sạp nè để cao chỉ sạch đầm rây chạy ngon chứ cho con chào anh du tập bạt mùi du tập bạt mùi cho tập bạt tàu bạt tàu bạt tàu cái tàu nào viết bạt đôi ở khơi tàu lọt màu vĩnh nhà bay bị vong đó hay dưa mau bị cá cướp con bao dương mình là ó ban chỉ đầm rây con vong nó bị chết tập bay bị vong du tàu chào tàu chào tàu cao chập đầm kết bị cha nà ngày nắng anh đôi ở trong tàu một kỳ này trong ro mu là hai mũ và tao mua là hai ấy nè chắc đào mọc rồi kì đào mọc rồi kì đăng tao chẳng sao tam bất bọc cô ni bó khlên khuôn anh tao chỉ sống tao chỉ xa vẽ rồi bó bẹt xa ma xa một đầm bay chăm chạp con vô anh chẳng sao đăng hái bó ngày nắng ọt tầm một kì thì đào lên lên nông khói kì con trao tao ọt đầm bay rô vì thi xa chạp bọc cô năng chạp tiêu vật tọt đào kê tàu ở con cháu tàu ở chập tiêu và toát bàn riếp đằng chọn sầm lạp tiêu và toát cháu nhúng bàn tay tẹt mẹ cứ sực đây ọt tròn khăn tay sạch chạ nè nà bong cao khăn tay bên đang mà xà tiền ai chiết môi nó chiết chỉ về sầm đo nó
ta chu chuo yo kali chili krishna ta vai dom nung mok nung ro tien sna banh banh ta chu chuo chao pe nang tiet pan tai khan tai ot thon ban pe nang tiet na nang ban pra ong mien tho khan tai baramai tang 30 pra ong thveu ban pan dai jeung krob khnea vo ngai trah dang nang doy sa baramai 30 nang do ot ton mien khoe nyet nyom thveu ban muoy te ban ta tien na baramai muoy te tien na baramai nang ban ta khang daum ke tiet men e tiên là ốc bà ra mấy nâng tiên là bà ra mắt bà ra mấy mà toàn khơi nhạc thơ bàn thì sao mày này cứ toàn miền nhạc thơ bàn thì bà tiên là bà ra mấy khơi thơ bàn khá xây tất tiên là bà ra mấy nhóm ai lê và thọc cao khuôn để nấu chọc chụp bẹn là khuôn này tiêu hoa đôi có vào đôi xe co đôi khao đôi ao đôi bài tật nông chấm này để dây rôm là bọc cao khuôn dương dương ai ao tâu chỉ tiền bàn mẹ nế bàn bàn tăng ngon thiết nè nè ở đây ai tiên là ốc bà ra mấy cái xong đáy ao đẩy xong chướng ao chướng xong sạc cái chị ao sạc cái chị toàn đấy phần miền nè nà thơ bàn đấy vợ nà đó là tiền là paramat ta paramai xong chỉ vật ao chỉ vật tiền chẳng phải sao mà sam put bỏ ăn khăn tay bàn khăn tay paramai pe năng tiền bỏ à pe để chia chia đầm ray chia bỏ po để sát năng bàn khăn ta bà khăn tay paramai mà đòn ngà nơ pe để kê do con tao nó riệp năng tiền sna do một bánh bỏ nà ta chu chu nó bỏ ớt thôn bàn pe năng tiền khăn tay paramai cài pe năng tiền bỏ ăn thơ bàn crop paramai từ sam sập tiền là paramai này không bạn nhau để giải thật than meta bay kha là hốt tôi khi nắng là tiền sam sập nên bọn thôi bàn bọn bấm pin bàn chẳng bàn chỉ trạc đằng thó trong này thả bàn bấm pin là bà làm máy sam sập năng pin hời mà ha bò để chạm pram chạm để ra bay bỏ tiền nẹt bò để chạm ăn kẹt bò để chạm tiền nẹt bò để chạm chỉ phải tạm bò để chạm còn tạm bò để chạm chỉ đờ nè nằng chạm để ra bay lô cặp để chạm để ra nhiệt tập để chạm để ra chỉ đờ bỏ hời do ăn thang cái cả mẹ tiền bấm bay rửa đây giờ mẹ kia tiền bấm bay ăn thang bấm bay mẹ kia mẹ cô plau nè tiền bấm bay nắng plau đâu phải sao tiền bấm bay bỏ đại dương tàu đào tàu can ti rồi lót tóc bô cứ bẹn đập pin miền tập plau bấm bay nắng tê ở miền plau nà tê đào tận đập pin miền tập plau bấm bay nắng tê là dễ toàn nè nà plau ai kha bấm bay nắng nà lâu ở đằng sau chỉ môi lộ mờ nè nà chè bấm màn nè plau tận đập pin sama tật thệ sama sang kẹp bao sama vi cha sama cam mon tao sama a chi vô sama vi diêm mô sama sate sama sama thị bà dây bài camera này mà mình nè cột nà nàng ai hay nhôm nhôm nó coi ăn liền nà quật chơi sâu được ngay tí chẳng plau bấm bay nắng là chỉ plau để dương tao là pin ọt miền plau na tao kéo bị bom bay nâng tì hãy tại dương ọt vô dương đau kho nè đau kho hòa máy có khơi chạ sai nhảy sọc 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 pèa sa trà bạt pèa sa trà của man chăn muốn mê nè nè có xuồng thò mà ca tâm mà chọn tao chặt chay ban đầu biển lui ở hết ban chọn tục bạc cạp mai dương chặt à ca bị tập bông bông tay tay nâng ở nhà thò đây đây nè nâng bò mình ti thò mà ca nè nâng bạc đây ơi nè cái ơi lui ơi cạn ti tuổi tao bật tục anh là hốt đò là trà chỉ pèa sa ban dương bao pin mà bật ti hết ban dương tao bạc cạp ở đâu bây giờ này chăng tao là sạch nó vừa soi giờ lui men tên ban tập bẹ chay anh đâu là móm à tê được dây tao ngay chẳng đây con chư là móm móm ở do tập bè đấy sọc chất tình các bà chú cho mà đốt thuốc xanh bom xanh đầu buổi chư men té nó ban do tao bè nè nên chẳng nè nên chẳng nè chẳng công chăm đòi chư thằng ngon là móm mà móm cho bè là hai tao hay đôi dây cột kia dương rồi ngay bông là chư á chư cột từ kia nè chư ai cả đang ấy đang luôn dương bông chư cái gì chư các bà cho con vạp láo dương nó khởi ta chư cái lột chân xuống đấy mình xuống chư cái thế bởi chư cái ọt bà ba tới chư các bà cho con bẹt dương đâu này miến đâu nông bình miến đâu khai miến chư cho các bẹt nông bình miến bẹt nó khai miến bánh tay chư đại thamai chọn này dây nó chư cục kia nó cứ chùm ngư plau chập dương nè rồi ngay nó con là chư ấy đằng chư ấy ạ chùm ngư đại dương chư cục kia miến bay thông một phát nhôm chằm nè chư tì mối lột ta chư lột phẹt chư tì pi cứ chừng ngư tô sạ ai chư tì bay cứ mồ hạ lô phẹt tô sạ mồ hạ bay nó chư cốt đặc nia gọi là tì ai chớ này mẹ đấy chăng bà chư cai chọc cho kẻ chư có ba vần một tiệt tất bờ mặt bẹ đồn tiêu tất cả bẹ ai plam bờ mặt bẹ đồn riêu cả bẹ ai cột sọp bẹ giang này dương miên nam nơi bẹ này sạp kì rò khơ nháy ọt bà ba ấy nâu là dương tàu bẹ này ta bắt đầu bà chư chừng ngư bay nó ọt lê bà nam bà năng chia tì toàn này ta ngay ở tổ năm mà lâu này chia tê bà đang là chư bay năng hai sáu bay rồi thọ đang bay rồi ngóp bà bạn là thọ năng về miền một tiệt mà lọt tê sài ạt năng bằng chồng phải chạy tiệt đấy còn bằng hào tê cho họ dậy đằng bị năm chia ba chữ ngư bay mình đằng bà phải ta chữ ngư hai ở phải ạt năm cái lâu về lo ạt mẹ nè nà lâu phải ạt năm tê cho nà lâu chư tô sắc tì môi tô sắc chặt về cỡ
cal bởi chư tô xạ chất này dương đăng á đăng ta anh chư tô xạ ơi đi con này cả nạp con cậu cả hai mòm nạc cậu cả hai dây có bài tiền cậu cả hai ó ó để chênh mọc khuyên một dây nó thỏa màn đấy đấy con thỏa màn đấy bọc chàn bọc chàn cho tỉnh lâu á nâng à con cậu ơi ở tiền hò nà đăng thật luôn ấy con là chư tô xạ chẳng do thân năm ấy tập chia ba là tô xạ nâng ngồi chía thân năm bè xâm đánh thầm miên pi crop cột đó nà nhôm lê pi crop nâng chía bó thân năm crop tì mỗi khăn tay crop tì pi sao rành chạc khăn tay sao rành chạc lê pi crop nâng bó bắt nà lê thân năm thầu miên tắc lê chì mũi bữa ọt tắc tế uôl à lâu tắc thế á có miên tắc lê chì mũi đó thân năm mấy pi crop à lâu tắc lê bằng màn kèo tắc lê bay kèo nàng lê chỉ môi tham pi crop mấy nhá chăm tham crop tì môi khăn tay crop tì pi sao rành chặt rí ai tắc để lê chỉ môi tham pi crop nó bay cao bỏ tắc cao tì môi cứ tắc mê tà tắc cao tì pi cứ tắc cả rồi ná tắc cao tì bay cứ xoắn tàu sạ bay cao năng nhôm lê bỏ lê bà tham pi crop mấy nhưng hãy đặt tắc bay cao năng chia đách phân nhôm bỏ phần men khó năng tính nhá nè men khó năng tính ao đặc khăn ao đặc tô sạ chất năng cao mưa tắc khăn hay khó năng mọt năng tính khăn tay khăn tay khăn tay khăn tay khăn tay phần ọt miên bị mang sang sama sang kẹp ọt bàn lê ọt bàn ạ nó vọt đôi thma phải chế ọt miên ca tre re bị chà ná khó năng tính khăn tay bay tụ tục tệch bay giờ đây nè à năng vật tỏ là dương ạ nó vọt hơi dôl bị ả thoa nó mà cả khăn tay năng phó cho lô phẹ vỉnh nè bởi cả nam miên lô phẹ hơi nà tao dừng cho thân nam ấy tờ lê bỏ nà thân nam pi crop lô phẹ này bỏ phần bạch lê chỉ môi tắc cái ở thị à lô phẹ này nà ta thân nam đang tao bán nó bỏ thân nam nó vòng sau khăn ấy bỏ màn tì bỏ bờ lô phẹ à trong bán nó bỏ kê mà chạy chạy mà chạy chọn à lùi chọc lăn cập kênh bỏ vanh cho nên anh xin đi kê mà à đây luôn anh sổ hấp sang à plek cả là anh tờ do bỏ dây nó mà bỏ tì tì hó nà lô phẹ nó vừa lê hệ rế ao tập bác sẽ tệ xăm phải chạy nhẹ buôn crop bỏ cho hợp năng bỏ hệ rễ ao tập bát sẽ tệ xăm phải chèn nhẹ, khăm ba cài ba rồi lắc băng khuôn dương chỉ nách, mơ ta cài dương này mong nằng lùi kê, sẽ tệ rồi lắc lẹt, anh lùi kê anh miên pì, anh do bỏ kê cái sai sẩn nó cái đau cả hai nằng anh giang nà, hãy chấp bỏ sân chỉ kê mà do bỏ anh vĩnh ta anh những người sai sẩn nó anh đau cả hai nằng nẹ nằng còn nà, sẽ tệ rồi lắc lẹt, xăm phải chèn nhẹ băng khuôn lẹt, ta anh ban mau để xa bon chân anh tao vĩnh đo để xa bon, anh mình cua na sang bà tê. Ồ, anh trâu sẵn xong bọn chìa bà to tiết anh cua khó mạc bạp anh cua cài bạp khởi nhớ chẳng ọt vô bọc kê cao tì ọt lốp luôn bọc kê cao tì nà chẳng buôn crop năng sẽ tệ xăm phải chờ nhé hệ rệ ọt tập bạc bỏ lô phẹ năng lê buôn crop này dễ ồ chọc đo tầm mô hạ vùng viên bỏ vô tham ấy vô tổ lê bà nhà xa mà tịch thị pi crop năng bỏ à trong crop này bàn pi crop nà khang đám pi crop được khí nếp bà này tắc bay kèo nà cắt đá lê buồn crop khang trong lê pi crop và nắng anh nói chạm anh nhóm chạm ấy ừ ở chạm mà linh có à lâu thì thân xa đâm tới cho ồ lật xa đâm chư chùm ngư tê môi chùm ngư tô xa lê năm ấy dây và màn crop lê năm màn crop pi crop năm ấy khăn tay nà sao rành chạm mùi tiệt mẹ đấy khăn tay sao rành chạm hay lê chùm môi tắc bay cao tắc ấy khá cao tê môi tắc ấy cao tì muối cao tắc mê ta bò cao tì pí tắc cả rồi ná cao tì bấy xoắn tàu sạ miền này thầy dương lê chỉ muối tắc cực sẽ cái đây ở nát sẵn đau sẵn cổ kê tao dương lơ đai quay kê ọt cao mọt dương chi kê ọt cao khăn cao kê chọn cũng nông áp xếp chia bạp tẹ lơ kê ọt cao tì cả nà miền tắc bay cao nâng chọn bò xe mẹp lê bao về tì chạc lâu chất bông ở cái đầu này với nhé đồ dương cái đầu cá dương tà ngô tắc về tì chạc mẹ nế dương cái đầu cá dương tà châu mà sân tì chạc về tì chạc dương cái đầu cá dương mà chơ cao mà lúc về tì chạc giang ná bơ à chất khăn nông ní ọt miền tà ngô tắc tì chạc tế tỏ dô à tắc bay cao nâng tà phát bàn về tì chạc tò nế nà đôi cái đầu nông khuôn nâng và tò là dương đặt tật đông lia chì môi nâng à bò mặt đây tóc bọc chô kìa tóc rư môi cò trâu bệnh ấy tóc đặt tóc vừa tự chạy mẹ này dây nâng á tò lếp chô kông bốc bàn tự chạy khăn chanh bị khăn ông ấy ở miền ngu tật khăn kéo nâng tự chạy tê tò này dây nâng ai hay cắt đầu à khăn ông nên men thòm bà đá tên này dây nè à cắt đầu khăn kéo này là móm móm nè đợt mái bọn bạn nhớ này là móm ấy nà vừa xuống lấy bằng bắt đầu chanh bị khăn ông ở miền bằng côi chăng bà nế ở miền bằng nhầm đặt ta đại dây cao đấy mẹ này nhô bó ta cắt đầu chanh bị khăn ông ấy liếp mà sao liếp mê liếp mà sao liếp kem ố mà rồi nhọp bị tôi chọp mọt đó
bơ cà đau chênh bì khăn ngọt miên liếp mà sao liếp kèm ấy sát mà nhâm ấy xóm xóm đặc nia chăng tê bà xanh là cà đau chênh bì khăn ngọt mục ọt hiền mơ ấy nhông ọ mẹ này dây ọ hay liếp ọ liếp ọ liếp mà sao ọt bay khlón gọi nhâm mà ọt sát đấy ọ nà ạ cọ chương dẹt đây kì lê nâu lơ tua là khâu nó tiết ọ à dẹt nó lơ chá nó thơm à thăm ăn đo mà nước cà đau cả hai này tê ọ à cà đau chênh bì khăn ngọt luôn này tê à dẹt nó lơ chá nó ạ cọ mến còn ạ cọ tầm mục ấy chám cu pan pan cọ đây nè chứ cốm đo chứ ca nè chứ cốm pan chứ cốm đang cái đó là dạ nó bị tranh tài dạ o mới dương sao mình thế mẹ nè nàng ai pan là dạ nấu tiền thì ọt cho cô men pan là tranh mà tướng tay tiền tật bỏ tướng cái bật tay chan rẻ nàng ai tướng kêu này ọ bỏ con cồn mấy thon mà đa nà dạ ọt cho cô mình nàng chẳng mà nó dương cái điên điên ọp rung chật dương cái công khai là dạ lời chá là dạ con chá đấy bỏ nè chẳng không prăng hạt bột lột đầm ọp rung chật dương nằm bay sẽ đầy sọc nè đầm bay sẽ đầy chậm ra hơn hãy sóc tầng bay chậm bắn chậm ra hơn tiếng cột sao từ gần nãy chưa thể chiết từ một tiền đó chẳng bao chư chậm ngư tô sạ tì muối lê nam pi cọp phật tật bay kèo nè cọp tì muối khăn tay cọp tì pi sao rành chắc tật tì muối mây tá tật tì pi cả đàn á tật tì bay san tàu sạ đó là chư chậm ngư tì pi lô phe dừng lê nam buôn cọp hệ rây ao tập bạc nè hệ rây ao tập bạc sẽ tết sam phải chèn nhẹ buôn cọp nè đó là chư chậm ngư tì bay mô hạ vùng quê quanh nhà sao mà tật thể miền bảy nhà cầm nọ đằng, vô trâu, nà score hai đằng phò, bọc cối tạc nam miền, nà bảy nhà sao mà tật thấy vô khơi trâu đằng hai đằng phò là, hai tầm mô hai ao vị chia bằng một cái ở đằng khọ đằng trâu thì, nà ở score mai score ao tiền đằng chăng, nà lâu dương thì dây đường cô thoa dương khăng đam này, đây mà phải chia khăng đam thà cô thoa dương thà, dương cao mau để xà bón, rồi lâu có để xà bón, bỏ ban sẽ đây sóc chấm ra có để xà bón, đôi chân này dương không bằng xoay như rock sẽ đây lọ, xoay như rock bón rock của sao đầm bay chia ở bạn này say, cái lô của ban mau mà nô đai, ban để pui mà nô ban trâm tập pui mà nô, hai dương không miên ở bạn này say không cao đâu, ban sẽ đây sóc, miên là bọt prao prao mình cao, đó. Đôi chỉ tiêu của to đây mà lượng bánh mình đi, bỏ miên sẽ quật lọ cho mà prao mình xong đừng luôn, lượng cho mà bẹt trâu ban kỳ đi con kỳ thà, bỏ nà kỳ thà, bỏ năng chăng nè, nà chăng dương đăng luôn dơ ngay nhiệt nhôm để miền khluôn chăng là tia ho tập côn cái thâu tia thông ơi đây ban một nâu tôm có mà năng dựng đằng khluôn dương cái thâu mà sân thì chia ơi nâu mà sân thì chia ớt bán mà nâu à tầng hai bọ lệch bọ cao năng à năng dựng đằng khluôn dương miền là bọ ngang dương hô mình cao à năng dựng đằng khluôn dương chăng dương prăng thâu mách sần xong một bạn đi xài nà tư à na cốt thì chia tôi cũng ao về chăng ao về ban sực đây sọc sực đây chìm ra nó vừa lo đôi nhẹ kha nhẹ kha cái cao mà lo nà nhung rút sầm bắp có cái bán chả để ra sầm bắp có cái miến nhiệt ta sầm bắp có chìm có cái miến à rốt chả sầm bắp ở rốt nó có vòng sau miến thô kẹ sầm bắp trọt thôn đấy có cái sầm bồ nhiệt ta sầm bắp có cái sầm bồ chả đô nhiều mà chả bọn ngay năng chăng đại tham ta sao bị đau kề mau thà nà tê mà phải nam chiêng mà lấy tâm khơi bọn dương mùi năng bàn và sọc chả mẹ miến đây ta bọn dương mùi tê bọn bọn và song ấy đôi bọn nà và song lục thơ tốt miền trời ban trong này dây tập bon bo để sạt dương và sọc thơ thon mà đá còn rò ban trời chẳng ngắt nhung mới dương cối pin rôn đằng on lâu lâu tập phong còn lâu cả ai phong chớn ở chớn thì nè nằng chân sắt tây dương sầm bô đòi nhiệt hao tây nhiệt ta sầm bạc nà dương bo để bô đòi nhiệt hay cho ta đầm bay ấy đầm bay sầm bô nhiệt ta sầm bạc nó tây dương sầm xong một bạn thì say ấy nha đôi ta lâu năng chăng đôi ta phong là thơ chăng cua xa quạt cặp phong là thơ chăng cua xa là bao lượt dây ở ba sẽ ca tăng nghiêm phong là thơ chăng có do nhiệt do mất sầm đây sầm đau tôn plon ệ để ra bắt tôn plon sầm đây sầm đau bị rồi phải xa nà chỉ rắc lẹ cả nặng tôn plon tiên trăng nà miên ca sầm cro sầm đau nhiệt đợt tây kỳ miên tốc tới rẽ dục lúc bập bìm bập bơm ấy ta không prang thẹt con với phô môi phô pi từ chui cha ư a ư a từ chui do ở xa kế đó là dương miên pa nhà hà với cái mau pin chăng năng chăng nó cài do nhiệt hai nhiệt nó mềm miên ta lâu năng tê tâu à na có thể chia tâu na mau na có kê sở lạnh kê trôi chất nhô mơ nẹ khla nhà nhô ông đai xâm qua là khuôn ai anh chê hế bộ cô khla có nạ ôi kê sở ọp tâm hoàng tâu na có kê ọp trôi chất này nhô ông thọp miên à râm thà bê khla dương chi lan krong tờ lên câu nộp nồng bình có nạ lan đo lan krong phím ọt đai xóa dây năng xó có nạ kê lê khôn mốc dây năng mạch được đau cả hai dây năng đó đùa trôi chất xa nhập trong cuối các bài mê nế nà sọp mai ông chơi chết ông chọn coi các bài vợ hay ông đây cùng nung anh khnía đây chuột khnía mà mát sọp và khơi mốc ông chơi chết rồi mà vợ mình nô kha sần sọp một bạn này say ông ao kia câu chơi chết nà ông ao kia sờ lạnh nà bon ba bạch tơ mơi nà ngày thì dừng riêng bị cha na bị chỉ vật dương rồi nâu bị cha ngày dừng đăng à vợ cua cao cua khai nà dừng cua sần sọp sẽ đây lọ chiều bạn này say vợ nà nên chẳng nà cái là lao tới ông chơi chết hai ba mà nung miên thoa sọc anh nhung
ថ្មមើញោមប្រុសថ្មគ្រួសារថ្មជាទីហមមិនមែនតែសើខ្លួនគ្រួសារខ្លួនឯងទេចង់បញ្ជាក់ថាញោមប្រុសគាត់អ្នកបួសជាចៅអតិកាមុនអពតបដល់ពេលអពតចូលគេចាប់សឹកប៉ុន្តែកាលមុនអពតគាត់បួសជាចៅអតិកាដែរដល់ពេលអពតចូលគេចាប់សឹកហើយក៏គាត់នៅតែប្រកាន់ធម៌ចឹងបមកតាំងពីកើតដឹងក្រៃមកតាំងអាត្មាទាំងគាត់អត់ដែលបានអាល់កអ្នកណាមួយទេសត្វតូចសត្វធំអីគឺអត់ដែលបាក់ទេហើយបើដូចថ្មផងទៅនៅវត្តតាំងពីអាយុ 6 ខែប៉ុន្តែតង្គួយលោកដើរចក្រមជន់មេមមីងាប់រៀលបពីខុសទាំងឡាយទេទៀនបដល់ព្រះលោកថាទេមនាលពិខុសព្រះអរហន្តព្រះអរហន្តលោកអត់មានចេតនាណាគិតនឹងសម្លាប់ប៉ុនប៉ងនឹងសម្លាប់ព្យាយាមនឹងសម្លាប់ទេស្លាប់នឹងសត្វសត្វនឹងមិនមែនស្លាប់ដោយសេចក្តីព្យាយាមសត្វនឹងមិនមែនស្លាប់ដោយការគិតទុកជាមុនទេចឹងអត់ទោសអត់បីអីទេមនាលពិខុសទាំងឡាយណាទោសនឹងវាកើតឡើងនៅពេលដែលចេតនារបស់អ្នកទាំងឡាយនឹងវាមានចំពោះចិត្តទៅគិ
ណាដឹងចឹងណាចឹងយើងប្រោះអាត្មាអាសង្កល់មើលដែរតាំងពីក្មេងម៉ាម៉ាមដែរឃើញគាត់លើកដៃទៅឲ្យកមន់មួយទេអត់ទេអ្នកប៊ូពីមុនមកណាចាស់ចាស់ពីមុនគាត់អាយុ 78 ព្រោះណាតាមបានធ្វើបនសងកទានឲ្យវាទេប៉ណ្ណិកកប់ចោលអត់ឲ្យអ្នកណាមកហូបទេអ្នកណាសុំអត់ឲ្យទេដាច់ខាតណានឹងសុកដល់សັດនៅក្នុងផ្ទះនឹងទៀតញោមមើលណាកុំថាដល់មនុស្សជុំវិញខ្លួនយើងឲ្យផ្ទះអាត្មាណាបើញោមប្រុសគាត់បោះអទេសឡើងទៅភ្នំកាត់ទៅពាំងមកម៉ាទឹកអីបានចោះមកវិញអីបីថ្ងៃបានចោះមកវិញអីផ្ទះមិនបាត់ទ្វារទេអត់បាត់មន់មួយទេណាអ្នកចិត្តខាងនឹងហើយជារបងដល់រឹងមាំ តែគេស្រឡាញ់យើងក៏ចូលចិត្តយើងប៉ុន្តែឡូវនេះអត់ទេ ណាអាត្មាដឹងក្តីពីឆ្នាំ89 90រឿងផ្សេងអឡូវយើងនិយាយរឿងជើងនេះណាចឹងកាលណាយើងខំប្រឹងសន្សំសេចក្តីល្អទៅវាសបោញាតសបោសេចក្តីសុខណានិងសបោគ្រប់សពបែបយ៉ាងដូចជាយើងឃើញជាក់ស្ដែងបុណ្យកុសលវាឲ្យផលមកអញ្ចឹងណាឲ្យផលមកអញ្ចឹងណាសេចក្តីសុខនឹងបានបច្ចុប្បន្ននឹងហើយបាត់អត់ចាំបច្ចុប្បន្នគុតទៅជាតិទេហើយពេលវែងហើយចិត្តមកមកអាត្មាមិនវែងទៀតទេណា នឹងភញវក៏គាត់មកច្រើនចាំស្រាប់ថ្ងៃក្រោយទៀតទៅគាត់ចាំទេមួយថ្ងៃហ្នឹងអូច្រើននាំមកយើងឧទាហរណ៍ថាហូបបាយឧទាហរណ៍តែឯងទម្លាប់ហូបពីរចានដល់ពីរចូលហើយដោះកូនគេមកពីរមិនពេញគេបានរបស់ឆ្ងាញ់គេចេះបខំម៉ែម៉ែដាក់ច្រើនម៉ែដាក់ច្រើនដាក់ច្រើនណាហូបទៅបើហូបច្រើនតាមកូនហ្នឹងគេវាហល់មែនទេយាយណាដាក់បានដល់ពីរចានស្រាប់ថ្ងៃហ្នឹងលេងដល់ 8 ជាពូជសម្រាប់ទៅអនាគតជាតិឲ្យវិបាកមកវិញឲ្យផលជាសក់គ្រប់គ្នាណាញាតិញោមសូមអនុមោទនា